Davno je davno bilo to, izgubljena generacijo. Ma super. Dosta. Pa da, dosta. Meni je tata reka da vrijeme ide puno brzo i da se zato on voli vraćat nazad. Novo vrime, nova prokletstva, udaljila se brojna prijateljstva. Svatko se od briga zabija u sebe, ne vidi više Bože tebe. Ne vidi života pravi smisao, ne znam šta bi prijatelju rekao ili napisao. Stalno traži izgovore, sam sebi izmišlja odgovore. Prvi se skroz posvetija ženi, ma moga se on javit meni. Drugi je uspija, treći se razbolija, četvrti tuguje, petome duguje, šesti se rastavija, sedmi je sritan, koračat nastavija. Osmi odputova, deveti u alkoholu ludova, 10. iritirajuće dobar bija, 11. ga naljutija, 12. ga puno umara, 13. pak ogovara. I tako sve brojeve dalje, stalno sebi krive poruke šalje. Kakva šteta, svega smeta, jadan on je inače prijatelj šampion, pa doma sidi, sve ogovara, samoga sebe zavarava, od izgovora stalnih, ocjena nerealnih. Na kraju od pustih zaključaka i želja izgubija i samoga sebe za prijatelja. Nije ga ima ko spasit, sve mostove porušija, nije ga ima ko spasit, u samoći se ugušija. Bilo je jednostavno prekasno, život je to odredija vrlo jasno. Život je posla poruku svima, javite se prijateljima. Like to be the president, so I can show you how your money's spent. Why can't we be friends? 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 Sometimes I don't speak right, but yet I know what I'm talking about. Waiting for the CIA, they wouldn't have you in the mafia.